Lecture I. En camping avec Bonk. En camping avec Bonk. Bonk est courageux. Il met son doudou dans son sac. Il met sa lampe de poche dans son sac. Il met un sandwich au beurre d'arachide et aux coccinelles dans son sac. Je m'en vais en camping, dit Bonk. Zul est l'ami de Bonk. Zul est toujours inquiet. Tout seul, lui demande-t-il? Tout seul, répond Bonk. Lurk, aussi un ami de Bonk, est toujours gentil. Ne vas-tu pas avoir peur? Lui demande-t-il. Je n'ai jamais peur, lui répond Bonk. Snag est aussi un ami de Bonk. Snag est content. Cela me semble amusant, dit-il. Bonk part en randonnée tout seul. Il monte sa tente tout seul. Il mange son sandwich tout seul. Il fait déjà très noir. Bonk tremble. Il entend un grognement. Peut-être que ce sont les lucioles, se dit Bonk. Impossible. Les lucioles ne grognent pas, se dit Bonk. Il entend un trépignement. Peut-être que c'est une branche, se dit Bonk. Impossible. Les branches ne trépignent pas, se dit Bonk. Il entend hurler. Peut-être que c'est la lune, se dit Bonk. Impossible. La lune ne hurle pas, se dit Bonk. Bonk a peur. Sa lampe de poche est brisée. Il n'a plus de sandwich. Bonk se cache sous son doudou. Il essuie ses larmes. Il se mouche le nez. Il écoute les bruits qui deviennent de plus en plus forts. Peu de temps après, toutes sortes de bruits se font entendre tout autour de la tente. Bonk sursaute. « Qui est là? » demande Bonk. « C'est moi, » dit Zul. « C'est moi, » dit Lurk. « C'est moi, » dit Snag. « Peut-on faire du camping avec toi? » demande-t-il. « Mais ma lampe de poche ne fonctionne plus, » dit Bonk. Je n'ai plus de sandwich. Mon doudou est trop petit pour qu'on le partage. Ça va, dit Snag. Zul, Lurk et Snag ouvrent leur sac à dos. Zul a une lampe de poche. Lurk a des sandwichs au fromage et au grillon. Snag a une grande couverture chaude. Bonk, Zul, Lurk et Snag chantent autour du feu de camp. Ils font un vœu en voyant une étoile. Ils hurlent à la lune. Savez-vous ce que j'aime le plus du camping? Demande Bonk. Quoi donc? Demande Zul. Faire du camping avec mes amis, dit Bonk. La fin.